सके अभी के लिए। Hinkhe bahai tongbai khajani mare tei kiching song kha khaio norokbo jotono kaham kwrwngno tongna hwnwi. Hinkhe ang tini haino hai tai kisa norokni bagwi Mog Song official music video no twiwi explain khainani thangwi tongo norok i video no. Puilani simi paithak jora nai tongdi tei chwng kaham khe sai manlainai bo channel o release khaijaknai eba khe chwng bo channel o nugwi mannai. O Mog Song video khaitani o sabo sabo help khaikha eba khe sabo sabo chubakha, aborokno bo chwng i video ni bisingtwi kaham kheno sai manlainai. Norok nai tongdi puilani simi paithak jora. Phaidi khe chwng puilano sai manlainai casting o sabo sabo tong. Casting o tongo Orpita Mog, Rohon Mog, Sahil Tripura tei Onita Tripura. Phaidi khe tabuk sai manlaino singer eba khorang rwnai sabo. Singer eba khorang rwnai wngkha Deep Tripura. Phaidi khe tabuk sai manlaino lyrics and compose o sabo sabo tong. Lyrics and compose o tongo Deep Tripura tei KSD Tripura. Phaidi khe tabuk sai manlaino camera and editing o sabo tong. Camera and editing o tongo Deep Tripura. Phaidi khe tabuk sai manlaino director o sabo tong. Director o tongo KSD Tripura. Phaidi khe tabuk sai manlaino makeup artist o sabo tong. Makeup artist o tongo Gita Tripura. Phaidi khe tabuk sai manlaino producer o sabo tong. Producer o tongo GD Studio. Phaidi khe tabuk sai manlaino music o sabo tong. Music o tongo Deep Tripura, Goireng GD Studio. Hinkhe bayap song norok i video ni bisingtwi kaham kheno details sawi no mankha o Mog Song video khaitani o sabo sabo help khaikha eba khe sabo sabo chubakha. Phaidi khe tabuk sai manlaino o Mog Song video bo channel ni bisingtwi chwng nugwi mannai eba khe bo channel o release khaijaknai. O Mog Song music album video release khaijaknai Goireng GD Studio YouTube channel o. Hinkhe bayap song norok jodi tabuk phano kebo o Mog Song ni trailer eba teaser rokno nukya khoroknwi tongkha hinkhe ang ani video ni description o link riwi rinai, norok yang twi phano thangwi nai mano. Hinkhe bayap song video no nugwi bahai nangjakha comment box o comment khai sadi, tai video no nugwi chajagwi tongo hinkhe video no like khaidi tai norokni logi rok bai share khaidi. Hinkhe bayap song norok jodi tabuk phano kebo ani o channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiya hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon o sinwi all o press khaina di, tamni hinkhe ang jephuru kwtal kwtal video upload khaio aphuru no jotoni sai swkang norokni orono notification sogwina bagwi. Hinkhe bayap song video tini ni bagwi aswkno, haino hai malai phinai norok bai kwtal update ni bisingtwi, tai norok bo jotono kaham kwrwngno tongdi.